Aspetta, aghju una calzetta tafunata. È bè. Eccu, più tufone. Nò, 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 nò. Ah, ùn mi dì micca chì tù vedi. Nò, ma sò chì ci hè. È bè, serai a sola. È sè tù ti devi caccià i scarpi? Perchè, ci hè un strip poker? Nò, ma Lea face un ripastu giappunese, di sicuru chì ci tuccherà à manghjà pusati in terra è scalzi. È tù, cù u to jean tafunatu, hè peghju! Ùn hè micca tafunatu, hè stracciatu. È po hè fattu apposta. È bè. Hè fattu apposta ancu què. Voilà. Ci hè a ghjente ùn sà micca mette a carta indrentu à l'inviloppu à a diritta, o figlioli cari. Boh, boh, boh. Ci hè ghjente cusì, chì face cose à la ritrosa. Allora, chì bla bla bla, bla bla bla, ancora. Cosa? Site in cabinettu, vi vulite asciuvà. A carta hè più vicina di voi, cusì o cusì? Ah bè, cusì, eh. Allora perchè quandu la mette cusì, voi a vultate contr'à u muru? Ma ùn sò micca statu eiu, nò? Nò, ghjè quandu tù vicinu, ghjè. Oh, insomma, tù sì psicologica, tù, oh. È quandu a carta hè finita, si ne mette una nova! Iè, è tù ghjochi à cosa? On est bien là quand même. On était bien même avant d'être mariés, hein. Oui, c'est vrai. On vivait chacun chez soi. On sortait quand on en avait envie. On faisait la fête tous les soirs. On rentrait à pas d'heure. On rencontrait plein de gens, des filles. Des mecs. Oh, la belle vie. Mais sans jamais avoir envie d'aller voir ailleurs. Hein ? Oh là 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 là, il se fait tard là. Qu'est-ce qu'on va manger ? Alors là, tout à coup, je sais pas pourquoi, mais j'ai envie de divorcer, dis. Pardon, chérie ? Non, non, rien. Cum'è u sidru ùn ci n'hè, nè? Ùn ne manchessimu. È po, ghjè corsu. U pigliu quassù in bar ind'è Fiffina, eh. È ma quantu costa què? È bè, u vendenu 5 euro u bichjeru. Sangue! Caru! Ma eiu ùn u pagu micca. L'arrobi? Ah, và, l'arrobu. T'aghju da spiegà, capisci subitu. A sera, spazzu u bar è mi paganu u sidru. Vabbè, cù ciò chì no vidimu noi, interessa esse ancu bruttu. Oh, mi frighje! Cosa t'hai? Ùn và micca? Appena in corpu. Credu chì sò malata. Aspetta, chjamu u duttore. Nò! Micca u duttore, m'hà da turnà da dì ch'o manghju male. Hà ragiò. È cosa facciu eiu allora? Aiutami! Aspetta. Cunnoscu pienu di rimedii di mammone. Possu facci una tisana valeriana o un cataplasmu di fronde di carbusgiu o suppositorii di eucaliptu o bicarbonatu. Sai chè? Chjamu u duttore. Prestu! Voilà. À quoi tu penses ? À rien. Ah bon ? Pourquoi ? Pour rien. Et toi ? Quoi, moi ? Bah, à quoi tu penses ? À rien. Comme moi. C'est ça, l'amour. Ouais. C'est triste. Ouais, c'est triste. Orlando, vi rendite contu? Questu hè mortu, ùn avia chè 30 anni. Cosa voli? Oghje sì vivu, dumane sì mortu. A vita hè cusì, mì. È ancu, certe volte site vivu avà è avà site mortu. Sicura, simu pocu affari, mì. Orlando, s'è vivu d'amore avà l'avà, cosa mi diceriate? Ma, mi poi imprestà dui tuli à ti rende dumane? O allora, lasciami a to casa per stasera, vedi? O allora... Va bè, va bè, aghju capitu! Ma cù di grazia ch'ùn si more chè una volta! Cù di grazia sì. Vabbè. piace u rock and roll, 100 jukebox è balle cù mè. Oh, ma chì faci? Sì scemu o chè, allora? Jojo s'esprime cù u cantu. Facciu prove per u festivale di e Cunfraterne, veru? Farebbe pruvà ancu tù chì canti cum'è una cazzarola. È eiu cantu male? Uff. È eiu cantu male? Sicuru. Passami u micru. Passami u micru. Allô? Iè, madama a meressa. L'aghju pigliata. Iè, a sò. Iè, simu dumenica à mane, iè. Ùn sò chè 8 ore. Ma va bè, va bè, allora. Era a meressa, hà dettu chì tù pianti di cantà. Ma intantu, ghjè nantu à u telefonu chì l'hà chjamatu, eh. Mi piace u rock and roll, 100 jukebox è balle cù mè. Balle cù mè, baby.